I-chat mo, pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Sige, oy, maray na hapon tabi sa Indogabos. Pasensya na tanapalaba sa commercial mita. Nag-enjoy ako duman sa Ururon Takasabago, ha? Duman tabi mga tugang sa mga taga Bagong Bayan Central School sa tuyang programang Kaya. Yan, ha? Alright, sige. Di 20 minutos na sana, alas 4 na. Tod mga tugang, manano tabi kita kiload pag ano yan, pag medyo nakabilo-bilo kita, digdi po mga tugang sa satuya na programa. Ngunyan tabing hapon, mga tugang sa programang Pinky-on mo. O, di medyo isimplify ta na sa ng programa. Tatama alas 4 na naman. Ade, Kuya Nemi. May bisita kami digdi sa istasyon. May pangapudan tabi ni sa Indogabos. Ano, baka po may kwan ka mo, may pwede lamang kamong maitabang digdi. Pero oy, Ate Tricia, so kwanta okay na, no? So sa tuya na mga wish ko regalo mo. Okay na? Ayan, very good. Ugbaon si Tricia. Ini pag nag 400 ini. may maabot naman sa Lunes, may maabot sa Henry M. Sponsor niya tabi ang 50. O sa Lunes na kita ma-acknowledge naman kan iba pang mga may bago kita na sponsors, ano? Igwa kitang bago. So bago daw nga kwento daw. Hello? Hello, good afternoon, sir. Good afternoon, ma'am. Pwede ko po ibali, so aki ko po. Ano po ang problema kan aki mo tama intra? Ay, sa wish ko regalo Paguna ko barayli o kung ano karantahan. Ay, madam, arog kayo ni Tricia. Ano, okay na kita, ano? Iyon, ay arog kayo ni madam. Magdagog ka po sa Lunes na lang ta. Paano kaya? Kompleto na kami kan 300 na pigahanap mi. Iya po ngunyan, mahanap po kami kidagdag pang mga sponsors. Kung mag-sponsors po, saka kay madagdag kay Aki. Sige po, Iya po. Bakakay po kaya kami, sir. Ano po? Taga Bakakay po. Iyo nga ni po, kundi kompleto na po kita. Kaya pag may magdagdag pong sponsor sa Monday, saka naman po kita mga pudan sa mga na kung may igwa pang pwede, ha? Sige po. Iyo, magdangog ka lang tabi, ha? Sige po. Okay. Salamat. Sige po, salamat. Okay. Bueno, ano nga yung mahiwagang tanong? Madali lang ta. I-acknowledge ko muna yung bisita midigdi. Anong pa? Ay, Angel. So, Angel. Ano sa pakaram pa lang kayo nini? Soup, ini. Nalingamang kulugod. May problema ining kwanta digdi. Hini mga tugang na paraan tabay tadigdi tabi. Bakal ay may magayon akong nailing dito sa picture, oh. Magayon, marabi, pailing ko sa iyo. Magayon naman, pailing ko sa iyo. Hindi ka sa may pailing ka sa Facebook din ka din. Ano mo? May nag-send sa kuya. Ade? Bala ka ngayon dyan. Bala ka ngayon kaya. Domingo Rodriguez. May piling ako kay Tricia. Bala ka na ngayon po kaan. Ngayon kung pakilapot ka yan. Domingo Rodriguez. Anong number? Domingo Rodriguez. So, Doming, maray na hapon tabi sa imo. Maray na hapon pwedeng sa... Sige po. Taga saan ka po tabi, Mr. Domingo Rodriguez? Taga Pilar Sorsogon po. Opo. Hay nang feedbackan ko yan. Ibigyan sa lawas gayon. Gari makusugon sa monitor sa lawas. Pakusog pa. Luwa yun mo tabi. Yan. Nadalagog mo po ako? Yeah, okay. Sige. May nag-iiko po man. Iyo. Taga saan ka po? Taga Diamond. Taga saan ka po? Taga Pilar Sorsogon po. Pilar Sorsogon. Okay. Saan ka po sa Pilar? Saan ka po sa Pilar? Sa Mabanati po. Mabanati, Pilar. Opo. Wait lang ha. Madali lang ha. Alright. Ano po ang problema mo, tabi, Mr. Domingo Rodriguez? Bali po ang problema ko po, sir. Bali, ang balance ko pa po, sir, sa St. Peter dahil pag hindi na po naka-polypid po,
Bali po, hindi po mag-ano po sila ng service. May igwa kang gadan mo niyan? Ano po? May sir? igwa ka pong gadan? Tugang ko po yan, sir. Di ko sabihin, igwa ka pong gadan mo niyan, gusto sabihin. Iyo po. Iyo po. Ang tugang mo po, gadan. Iyo po. Iyo po. Anong pangarang ng tugang mong nagadan tabi? Roger Rodriguez po. Roger Roger Rodriguez. Rodriguez. Okay. Ano po ang problema mo sa kwan? Ano po ang problema mo sa ano yan? Sa tuya tabi na kwan? Pagbayad dyan sa ano nga na ito? Pagbayad dyan sa St. Peter tabi. Bali, sir, sa St. Peter po, ang problema ka po, sir, yung balance naman sana po, sir. Bali, yun man lang Balance? po, sir. Na 18,000 po, sir. 18,000. Paano ka po nagkaigwang utang? Paano ka po nagkaigwang bayadan na arog ka yan? Bali po, sir, ang ano dyan, sir, ang patakaran po dyan, sir, bali 5 years to pay. Ang nahulugan ko po, sir, bali 3 years pa lang, sir. I see. So, di mo pa inabot so 5 taon naman na bayadan? Po? Di mo inabot sa 5 years na babayadan? Diin na po, sir, kasi Nagadanas tugang nagadan mo? po. So, ano, ako po, sir, yung member dyan. Pero, Ikaw sir, nagbabayad? wala naman ako, sir, mabibirikan, sir, sa pang ano. Kaya ginamit ko po, sir, ano ko po, yung Iyo. Ikaw plan. naghuhulog po sa bayadan? Opo. Ikaw naghuhulog? Pero ang monthly mo tabi? Ang monthly po dyan, sir, bali, sobrang man sana, sir, na ang yearly, 9,480. Pira po? 9,480. Ang kada bulan mo? Yearly po, yearly. Yearly. Okay, usabihon, dai mo inabot dai mo nabayadan pa so kabaong? Bali, Sa plans. day ko pa, sir, na bayadan na cash. Kasi, sir, na matay na yung kapatid ko. Siyempre, sir, nandyan yung sa akin. Responsibility ko kahit na hindi yung member, ipinasa ko sa kanya. Iyo, okay. Sige. Di anong ang kaipuhan mo kung paano ka makabayad kang 18,000? Yun nga ni po, sir. Iyo. Kaya nga ni, sir, nagdigday po ako sa programa ninyo Oo. para po baka may makasolve po kaya na problema ko po, sir. Iyo po. Kasi po, hindi po maililibing yung patay kung sa oras ng paglibing. Oo. Bali, ang libing po niya, Hain po, Lunes pa sugadan po, mo niya. sir. Lunes na po. Hain po sugadan, Nasa Pilar po. pero may kabaong na siya. Mayroon na po, sir. So sabi yun, dahil siya mailulubong hangan dahil siya nababayadan. Tama? Ano po, sir? Dahil po siya mailulubong hanggang dahil siya nababayadan. Opo, sir. Hindi yan may lulubong po, sir. Hanggang sanday mababayadan po yung 18,000 po, sir. Nagdubang ka na po sa ibang mga pwede mapaghagadang kitabang. Iya po. Kaya po, sir, nag-agad po man ako, sir, sa inyong asistensya na dapat po, sir, mabayadan, matabangan man po ako ninyo, sir, sa Iyo. kuyang problema. Ano pang hanap buhay nindo? Ang ako po, sir, isang security guard po, sir. Security Pero guard? sir, siyempre, sir, sa kapanahonan ngayon na may namatay sa amin, sir. Bali, sir, ay hindi na ako nakapagtrabaho. Siyempre, sir, doon na lang ako, sir, magsi-service doon sa namatay, sir. Kasi, I see. ano na lang, sir, ako mag-isa na lang nung namatay yun, sir. Oo. Ini kaya mga tugang nakaurong ko, yun sa studio ko sa labi kang DCGB, sa studio kang DCGB, gusto maghagad kitabang. Sabi ko, abo ko kaya magsayo sa mga nagbibisita digdi. Kaya mas maray na pinataram ko siya. So ano, depo ka mo kahanap buhay ngo niyan, tabi? Wala po, sir. Hindi po, sir, ako nakapagtrabaho kasi dahil sa namatay po. Kasi umuwi na po ako sa bahay ngayon kasi yun ang Opo. tumutulong po ako doon, Saan sir. ka po naging security guard? Bali, sir, nagsi-security guard po ako sa DSWD, sir. Saan po? Sa Boragwis po, sir. Sa Boragwis? Opo. Maski mo niya, hanggang mo niya, naka-duty ka pa sa Boragwis? Sa ngayon, sir, hindi ako nakapaganta dahil nga ni, sir. Kaso rin ka po din nag-duty sa Boragwis? Yung pizza 19, sir. Okay. Na namatay na yung kapatid ko, sir. I see. So, gwardya ka pala sa Boragwis? Opo, sir. Hanggang ngayon, sir. Pero hindi na ako nakapagtrabaho dahil namatay na ngayon Pero yung pag nailubong mo sa hindi na ako tugang mo, nakakapasok.
Pag nailubong mo sa tugang mo, mabalik ka mangyari sa pagwardya. Po. Pag nailubong na sa tugang mo, mabalik ka mangyari sa trabaho mo. Kung ano sir, parang hindi ko na sir kasi parang hindi ko na sir, hindi na ako makapagtrabaho kasi sir, bali, yung wala na yung kasamaan doon yung anak ko sa Opo. bahay. Di ka po naghagad kitabang sa DSWD? Sa ngayon sir, hindi naman po sir. O ang DSWD baga, naggariga man ki mga araw kayo na pwedeng tumabang? Di ka nagpasiring Opo doon sir, sa sabi opisina po mo? naman kaya sir, ang naano ko sir, cut off na daw po. Cut off? Opo. Pero naghagad kang tabang? Iyo po, nag-apot na po ako. Ang cut off na daw po sir. Iyo Ang burial assistant po sir. Iyo. Sige, di mga pudang katabi sa nagdadangugon yan, baka lamang igwa ki mahuyong bot na makatabang tabi sa imo, mahingganan lamang iyan na sa imo tabi na problema. Tabi. Sige tabi. Mr. Domingo Sana po, Rodriguez. marinapon po sa may marina boat po, na sana po matabangan man po ako sa kuyang problema na sana may marina boat po, na matawanan po ito na mabayaran man po na sa kuyang balance pa po sa St. Peter po. Okay. Salamat. Sige, pakihalat-halat mo lang tabi ha. Hanggang mga alas 4. Tabak may magtabang po di madagdagan mahingganan po na sa imong namamatian. Iyo po. Opo. Okay, sige. Pakihalat-halat mo lang po dumanggiraray sa lobby. Okay. Sabi yun, alam ko na, pakalubungan kan tugang mo, pwede kang mabalik sa trabaho tabi. Yun sir, bali pinag-iisipan ko pa sir kasi sir ang stress ko pa kaya sir, mas pa kaya sir yung ko. Importante po ang trabaho. Opo. Diba? Importante ang trabaho. Kaya Mas inano maray ko. na habang pakalubungan sa tugang mo, di bumalik ka sa trabaho ta. Opo. Lalong mga problema kakantali kang trabaho. Opo sir. Di ba? Opo. Teka kan magkuhan, kan dapat trabaho kita. Ha? Opo. Di pag gusto sabihin mo, nagpaaram ka sa opisina mo na ikaday kang una malaog? Nagpaaram ka po sa opisina mo? Opo sir, nagpaaram po ako. Di ba? Di o sige. Ini si Ate Mia, latusong ko. Kung pagkataram ka ini na sa tuyang paraan tabay sa programa ta. Sige tabi, Opo. laton mo lang tabi naman sa baba. Taba kami magtabang ha. Opo sir. Iya po. Okay, salamaton tabing maray. Ayan tabi. DSWD will help. Lalo na security guard pala nila. I don't think sasayumahan siya ng DSWD, sabi ni Floyd Labial. Gusto sabihin mo talaga, di ka talaga nataon ng kang DSWD? Ano yun po sir? Di ka lamang nataon ng kimaskidit kang DSWD? Sangon yun sir, dahil pa man ako nagduman kay sir, bali ang inano ko nga ni sir, iyo itong nagano po, sabi katop na po sa Boreal. Ano po? Katop na daw po. Pero naghapot ka sa... Nagapot lang po ako sir. Di ka lamang... Dahil naman po ako Sinayumah hanggang kang DSWD? Cut off na talaga, maski diit lamang dahil bilang gwardiyanin daw, wala talaga? Ang ko kaya sir, nagapot lang ako sir. Sabi, cut off daw sa Boreal assistant. Siguro, Yung di man, sir, magparaluya-luya man ang God. Kuan ka po, pumasiring ka dumang giraray sa Lunes dahil trabaho, dahil log sa Lunes. Dumang ka po giraray para makwanta, matabangan ka po. Iyo. Sayang po, man sir. tabi, ha? Bali sir, sa Lunes kaya sir, ang lubong na kaya sir. Lunes ang lubong. Lubong na kaya sir, yan nakikiusap sana ako dyan sa St. Peter na sana po, kung pwede, maservisan muna. Di pwedeng promissory note? Opo sir, abo man sir. Sige, okay. Baka lamang may magtabang, ha? Opo, Lat-laton mo po. Okay, sige. Alright, iyan tabi mga tugang sa tuyang bisita digdi sa DCGB, Domingo Rodriguez, tabi. Yung manang gana, 19. Sige po. Opo. Sige po, lat-laton mo lang tabi, ha? Okay. Yan tabi mga tugang sa tuyang bisita. So baka may gusto ka mong maitabang, mag-text lang po sa kuya na numero, digdi sa number ko. Para yan. Pwede yan.
manggayod iyan pag-iristoryahan. Sabi kan mga listeners dakulong pati ang comment agad ki promissory note kay Gov. Sabi ni Ate Mia, pwede dakulon na tabangan ang DSWD maski cut off na tapos boreal ang need niya. Hais magduman ki DSWD brother, sabi ni Floyd Labial. Yaon palan nga sa DSWD, Joanna Valladolid. Pakigrit po sa kuyang pamangkin, Michael Goyena ng Bangkirohan, nag-celebrate po kan birthday niya. Yan. Borromeo Jonathan, garo pwede man po dyan ilubong basta public cemetery. Ang St. Peter ata, so kabaong, buda serbisyo, bako man lubungan. Saan nilulubong sutugang mo tabi? Saan nilulubong? Sa Pilar Cemetery po, sir. Public cemetery po ito? Opo, sir. Public cemetery pala. Okay, sige po. Ate Mia, natusuntik ang sarawayon ka na. Maray na hapon kay Ate Kitty Cat nate. Yan. Alright, day. Alright, sige po. Good afternoon tabi kay Manoy Hender. Pabati tabi sa sakong tugang at sa aking mama na si Salvacion Macarilay at Wilson Macarilay, sabi ni Annalyn Clavisillas. Yan. Sa tuya na mga paraan tabay, ngunya na paghapon, Peter Oprasio, pwede po public service pa sa kaso ng linya sa kuryente mi sa Lower Binogsakan, Ginubatan. Kadakol kang problema, ade. Di ako pwede maging official ko yan ni Mickey Banwa. Kaya ako maging official Kibanwa, siguro pangharawasong ko yan sa raruan, inda. Mag-request secondary, naputol ang problema, daidasin da opisina, ta weekend, tapos sa Lunes, holiday, dapat baga po, pag-arog kaan ang serbisyo ninda, daing holiday, nata bayad man baga sinda kan serbisyo ninda, kaya in return dapat makaskas man sinda pag-asikaso. Nangalas man ako, paano man magkaigwang holiday dyan sa Aleko na pag holiday, igoy ang kipig-apod na ano po, skeletal, di ba? Skeletal force. Di ba pwedeng holiday, tapos ang serbisyo, public utility baga yan. Nagiinit naman ang payo ko, Ate Mia. Kaya naman, di ko aram kung nagiinit ang labas ko, mainit ang panahon digdi sa Ligaspi. Public utility, holiday. Ay napangyari man sa maabaka. Isilam Osnulam, maray na hapon tabi. God bless po sa programa mo, Generic. Good afternoon. Amy Magdangal, watching from Kamalig. Ano yan, di ba? Betty Masbate, good afternoon po sa staff ng DCGB. May, okay na to. Okay na? O di sige, baka po may surusubra lamang ka mo dyan, matabangan tatabi ng bisita to digdi. Alright, o sige po, pautro ng mahiwagang, ayun na may mahiwagang tanog tolo, singi po siya ng tulong sa DSWD, doon babayaan, lalo na doon siya nag-SG. Yan. Kuya, maray na hapon, ang tubig po di sa Rawis, kulay takla, kulay ata daw, arong ka to, salamat. Ay nako, ay alas 4 na palan. O, baka may tabang ini o. Hello, good afternoon. Pipi, Yes. di ka talaga pwede maging official sa Banwa? Di na ka makaulit, Migo? Pang probinsya ka, paano? Board member ba ka? Migo. Relax. Diretso na? Diretso na? Pakauyam. Salamat, Pipi. Bye. Pang probinsya? Pang probinsya ba ka? Probinsya. Bye-bye. Sarap ayun. Ay, nako. O sige, tabi. Ay. Good afternoon, Tabi Henry. Punta siya sa Ako Bicol party list at saka sa iba pang mga party list. Tabi, baka matabangan siya. Yun man ang. At ngunyan bagang panahon, mapagalon ang buhay kan tawo. Buhay ka, problema ka. Magadan ka, problema ka. Tampag palubong, mapagalon. Oh. Maghilang ka, lalong problema. Di ba? Tampag pa ospital, mahal. Kaya dapat,
mga tugang igwa kita kipigaapod na healthy lifestyle. Nakoyo kuya Nems. Alas 4 na ugaring. Paano kay ni bitin kita naman sa ururon tango niyan ta. Napaatab sa kwanta. Bata igwa kitang 70 nagdadangog, may 70 viewers kita ngunya na live. Oh, 77 na. Oh, kasi bago nag 100 nga ni, 79 na. Oh. Bagay ka may pag-live mo niya ko yan meta nga. Nga sa mga viewers mo nga nagalat. O di pa no kay ni sa Lunes na magita magdarangugan. So mga sponsors sa tabi at Mia, so mga sponsors sa tabi sa wish ko regalo mo. Igwa na po kita ki 300, perang aki ito 300 plus na aki. 310 na aki. Ang targeta baga kayan is only 200. Oh. Dakol ka mong itanao asin itinawala sa DCGB na 500 pesos kada aki. So computation me, igwa po kita ngunyan ki sponsors na, igwa kita ki aki na may corresponding sponsors tabi na 300 pera ne 310 o 300 Gs na aki 300 Gs na 500 300 Gs man na aki magayo nun adi. O sa next week tabi mapuuna kami na mag-gift wrap kayang buda magbarakal kan mga wishes nindo salamaton na maray. Pero kung kamo gusto pa tabi magdagdag, welcome po kita kayan sa satuya na programa. Welcome po kita. Libaw nga maapod karig di Henry M. May sponsor nga ako ki 10 aki. O di, dagdagan ta na mag 10. Mga puda naman kita ki 10 aki. Bakuya ko yan Emi. Araw kasabong aga, uminapod si Reggie, Henry M. Sanggatos nga sa kong aki. Uyog-uyogon. Mawag ko sinibot kami kililista naman digdi. Pero makaugmahon tabi. Na mapapaugmata, mga tugang an mga aki nakapos sa pagkabuhay. Ngunyan tabing Pasko. Salamaton na maray tabi sa Indo na suporta asin tiwala sa DCGB. Sa Lunes po, aramon takon maya dagdag pa kita o daina, mga tugang tamay 310 kita na aki ngunyan, naigwa na po ki mga sponsors. Okay? 200 bagang targeta, ngunyan po igwa kita ki 310. Yan, na mga aki na nagpadarakan surat di buda po mga wishes ninda at saka mga sponsors. Okay? O bueno, Trisha, taramoy na lang tabi ito si Doming. Pasensya na busing hata. Dahil man kita kikon ngunyan ki Tabang na pwedeng makuha sa satuyang mga paraan tabay. Mabalik na lang po ako dyan sa aga. Sa Lunes naman, alas 5 po nin hapon, hindi po mga tugang sa satuya na programa. Kami po kaya sa DCGB, baga, pag may kwantabi, pag may pag may nangangay po digdi, ang nagtatabang po kamong mga nagkatauman kami kidiit, nagkatauman ako kidiit. Pero yan po mga tugang titiwala at tatabi gabo sa satuya na mga paraan tabay. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Hello. Mabalik po ako sa Lunes. Thank you so much. Salamat po. I love you all. Mabuhay kita, gabos. Thank you so much. An oras